Khulumbai, welcome back to my YouTube channel, Malen Vlogs. Pini a-vlogs ke hedi, netum puthot ako Diphu chedam thupo pini ke. Lasi sob hormu hai ready laplo, PPC ready lo pulote non nangpaklang ponpo hedi. PPC pon unji ma arve ta kejang so kali, non abang ke arve hamlo hedi, amon te arve kethe. Non nangpaklang ponpo netum PPC ready ma. Pulo, thangta ready son avelo, sapsuplo. Anke atumi ok si mati di, lasi ok atumi dam un-edetlo apot, ok ladak urdetlo, tuve urdetlo, paklang un-edetlo, tuve kelak pen ajat pen apor kave ma hedi, ok ke-ur abang paklang det ma, ok urlo hala kethi an ke hedi, anke akereng an ponpo. Lasi non abang ke hedi. Koi kopilo pulote. Lake chinilo ke di, lake sang, sang hai ta ponpo non, paklang po di. Lake sang lo yo, laso bosta abang mesen si ladak pen po labang ke. Puna chingrak dak jo. La puna hedi chingrak dak dokoklo. Isivet ta sang le henta. Kecho sang ke ponpo pulo non jo. Isivet ta sang lo, lata lata he, labang mate bosta me. Ke lata lo. Ta isivet lo. Isivet ta sang lo, kolo abang si pon ma pulo. Laso bosta abang si ponpo. Laso apot dak pajoipo. Ke labang ke pere kecham lo, arni so si pin mati. Pere kecham ke labang ke nepo books. Alang a-books. Ke la drum ta ponpo. So, sang bi aphan hedi, la drum ponpo. Ke lake nepo ketok a-books to hedi. Nepo ketok akitab. Alang hadak district library along kebi dam pu bon. Lake ya. Amen tok ang le ya. Nepo prang prang pini lahai aimo. Pini chini un-e kona photo lahai po hedi, festival ahut pada prang prang tema sungko theklong pikpik lahai photo netum kejui-i he. Ma non si theklonglo ya. Non la pon nangpo tho ladak library along aphan hedi. Kebi aphan lasi. Amai. Oh God. Sorry. Lasi komat ma lason books keporhi aning kehang atum hedi library along, district library along he. Humri damra la nepo books ta porhi dam renti thayo, la ne video kelang atum an he. Ladak kebipo. Dak kachebi velo sarbura ke. Thaksi alang. Ijak a-books hai chebi long ta ke pilo, books hai chebi longle ta dolang he. Hala kebi thai avedet mate. Ke lake parni si ruipap. Diphu pen kevan ruipap lo. Ke ijak a-books ke dak si chebi le. Lake nephi lo, nephi thitheng ko. Ijak a-books hai dak chebi lake. Kopilo pulote jumai. Boro alam pen ke jumai lo, ili Karbi alam pen ke hor pulo de lake. Bara hor mo Krisha aphan hedi pilo. Aning matha he. Unji ne un-e ne chinine detlo, mo an phinlo pulote he. An phin ahut ho. Laso bara hor. Lasonsi kebi bi netum hem ke, la chiklo jon jonni lason bipo mati di, anke molote ingpupo, halapu aling pen palipo he, pachitipo lason ayo. Pelong ke laso books ke non thap pon-etpo. Kemo ladak district library along thonampo. Keporhi aning hang atum porhi damtha, chonam damtha, jummi sensen a-books ke hedi, alam ketok he. La books keporhi aning hang atum aphan he. Me-olo lahai. Jo. Lamkan amung kopuson tha ya. Blur det titi, Lamkan amung kopuson pu di. Author ke nepo le he. Puke nesopi ke aphi atum pen kejui lok le. Oh, ate pen video call chingki aphi atum pen kejui lake phone pulote non thoke ya. Dengdun ham, dengdun ham titi lo. Kejui lok lo. Bangsedan ite kedampo he. Kachehok lok lo lata. Pini ahan ke special pik jo. Ta kangmoi han special na ladak ke pilo phi kangnek, kangmoi hipi, theso kumbong, dali, hanthu pan kangmoi lo, lake hipi pen, bela hing amen thu min thu thum tap hedi lalo. Ke lapu ke lang-ok fry, pu ne paiwan. Anke lake hipi kehok ke boil. Ako isi special dolang de. Lahai pilo. Lang keso paso. Si special ke dak evan ingpusi chinipo. Wow. First ke lake ne vanlo lake riho pen. Atumi kiri dam a-ok lo de lake. La rihu pen atimi kiri dam ok hedi, borok ok lahai. Ok sangti lahai lo. Nai ne bhai ne apharman ke lake hem sor van lo ya. Chome angnim ekdom men phuphung chome oi. Oi lake nangdom dun olo jo, parkup olo pu ba. Chok ong ke. Lang, nang lang lo lake. Chona. Ipi ho chui ma. Ipi ho cho vang me ma paghor do tum. Ani chiso tho. Ui. Da chomat paprang po hi rihu pensi. Bye. Rihu cholo de. Ke chume. Rihu pen lang o. Sampai bung chok. Kan lo. Ha? Ansi? Ya. Dawai chudet hai lang ansi. Hai han cholong po. Muri ko chomera la. Dawai cholong de. Netum ke non Diphu dam bomlo. Diphu kedam hedi hadak Disobai bazar hurchok ma hanta choponlo, anke la murha ta nangchenam le yo. Murha chetang te de dorde de tima didi hem along hem. Ingni miu mate matse. Murha ta kevanlo, anke non ne bang ke padam chopon bomle yo. Anke Disobai bazar pen ko ke bar thulo. Arve ta jangrang. Mate ke aphi dam lele. Amo ke ame ke jang. Non bang ke aphi dam la. Mintu ma goro ke hobdai ta haje. Hormu choke pleng sat pleng sat lo. Kitha bathai vet sat vet sat kisit an an athema bang athom bang athom hormu. Ape ri lo mati dia. Bang ke Diphu dam thupo. Diphu an le. Bang le thunang. Padam chopon mi time pass. Lason ani ne damlo pulote pini ne chopon meme titi mati hon ma diya bhai. Badam pini chopon meme titi asya. Ko ya badam ang konam lo. Ala murha bang mati ning sampik le ning arong pe lo. Konam konam lok to wararai. Ala. Ano niya busan ar thala kaya. Acho murha hende gari pasang adung si domar te. Kecho lang lok lo ni ha. Kinam kang chong o. Tamala bang chi tamat. Nam long lok. Nang ni me ni ne so murha lo. Ini po. Ini po. Ini ne te. Ini ne te kang ni bang si kinam le ko di. Oh ba, tovar ta. Chijuk noi ong tema video chijuk noi po. Ole lang te Diphu tangting lo ta arve ta tang bana. Ham do ma kram ban pade ni. Arve jangrang lo ya. Arve jang lo. Chengpik lo no lo. Lo ko chi oi man. Arve jangrang lo. Arve jang jeng ko tuming tuming ok mar nep long lok din ta. Pini ason te long te. Pini ason te. Lang hepik. Lang hepik ma pini he. Bo. Jat si bida. Ok long ma jal bitu. Di? Apa? Lo jang lo. Lake ok drum e. Kereng pon lo lake. Drum, drum. Inglong alang me inghon bonsi. The next day. Pilo tove nangli ingting olo mati tema tove bang video selam lo nangdelo ma non adap si ako video selam lo. Uff, kachirim nang ke-ong he, room arlo he. Anke lapi area keter ke-ong, thake chethan si joplo lo. Kecham ta dopiklo la rong ta arve jang o mati ti. Amang ke rong ta kreng keter amang ke akecham chevan lo, ne sopi aphan bang je-e thapthot. Alang hedi aning kecharong soli. Alang aphan je-e hedi thapthot lo mati. Alang aje-e chethap longle nini nithom ne dolo, ekdom kachehok kechon kechon lo anke tove thaplo aning karong non ta mek jang-et lo, anke prang thu-et lo non abang ke balting isi pi kechechok ni. Tong tong te ketang jarni like solang ma krengkre lo, angnim tan-et menthu-et pu lahai ape he, menthu prang tidi pe krengkre he. So chair along abang ke sob akecham angse lo yo, ekdom tove fan e pajap pajap lo, anta kreng un-e dopik yo, ke-ong soma la. Kong era je-e long anta te thip lo, alang abang non ne dak je-e long seta kejui lok lo. Je chethap longler je ding lo ma ning cheparong lak la la ta. Ladak ba chair isi, anke la non palti isi chokdam nai lang jo. Ke-ong kesit lok lo rong doi sek keter pe ri lo. Ane ne pen damlo ti lason pe keter hai. Do titi kam dopik room chesai ning ta do jo. Damlo. Chesai nangpo, chirim lap nangpo lahai. Oh, laso bedsheet ke hedi. Pilo ne kechiroi bedsheet lo de la aphrang. Pilo biya yang ko biya po po laso ahut aphan hedi. Ne keroi bedsheet lo hem sin mena si embroidery cheklem ple he. Ayo. Hem si keroi lo. Mo arni kaprek nangpaklang thu pamepo. Pini a video ke la-an vetlo. Mo next a video si nangpaklang thupo pini. Ekdom kam cheklem ning do mati di, ekdom rong pen vanglote, ba nohok kedam pen vanglote, pe di kechechok pen chenglok hem chesoi ning lahai akam do. Singjam ta nanglonglok ne ke rong dam ma he. La kangsam ahut si ok kiri dening han, pilo kedong long pen. Le hem nanglerok pen lang chinglulo mati di, arni sose pen amat laso amat anke kangsam nanglo ma hedi, singjam longloklo. Tangte mo next vlog along le chetong thunang. Bye bye.